Otro siman ta tuma lugar e di tres Green Symposium enfocando riba produccion alimenticio sostenibel. Hobennan lo keda motiva pa entidadnan manera Santa Rosa, web y tambe oradornan cu amplio experticio riba e materia aki. Pero pa conta nos mas di locual tin e invitado special tin awe den studio ta hunto cu Franci. Franci, adelante. Asina mes, otro siman ta e gran siman di Green Symposium, na unda cu e biaha no ta enfoca solamente riba studiantenan, pero tambe hende grandi, pues publico en general. Pero prome cu nos bay papia riba e evento pa publico en general, nos tin awe nochi cu nos Natasha, na unda cu Natasha bay conta nos un tiki mas riba e topico di e Green Symposium en general. Bon nochi, danki pa acepta nos invitacion awe nochi y conta mi un tiki mas di e Green Symposium aki. Bon nochi, Franci. Well, e Green Symposium aki tambe riba e topico di Sustainable Food Supply, dus produccion di cuminda sostenibel, cu nos vision di 2020, Aruba 20% sostenibel pa aña 2020. Corecto, esaki ta un esfuerso bastante grandi. Segun mi tin entendi, bo ta purbando di enfoca esaki mas tanto den e hobennan y asina pa nan influencia nan mayornan. Conta mi tiki di e cadena aki. Si, e hobennan ta forma parti hopi importante, ya cu nan ta nos futuro, dus si nan haciele, nan por motiva nan mayornan pa haciele. Nos a pensa di haci anochi tambe pa mayornan, specialmente pa e link entre mayor anto nan yiunan. Anochi pa docentenan, mayornan, cunukeronan, publico en general cu ta interesa den agricultura, den plantamento, plantamento na cas, escala grandi of chikito. Nos tin topico sumamente interesante. Corecto, manera e tipo di plantacion cu bo por haci na cas. Conta mi, conta mi di esey. Nos lo papia di aquaponics, horticulture, permaculture, hasta plantamento chikito den tuintjesnan cu ta sumamente interesante y ta facil pa haci na cas. Corecto. Y atraves di esaki, ora ki dia ta bay tuma lugar na unda? E ta bay ta pa publico dialuna awo, di 6 or pa 9 or, na Cas di Cultura. Ta bay ta super special, pasobra nos ta bay tin un expo, unda cu ta bay tin un par di productor local. Dus esnan cu ta presente por mira e productonan cu ta wordo produci na Aruba, nan lo por tin oportunidad di cumpra un par di hapjes, un par di producto herbal, biña, cu ta sumamente special. Great. Produci akinan localmente. Produci akinan. Produci na Aruba. Hopi great, hopi great. Tambe bo ta bay tin oradornan internacional, si mi comprende? Nos ta bay tin local and international speakers. E ta bay ta hopi innovativo, hopi visual, hopi interactivo pa publico. Dus Tur esnan cu ta interesa pa planta na cas of loke sea, nan tambe aporta un granito na henter e idea aki di un Aruba mas sostenibel 2020, ta more than welcome. Esa ta nos meta, Aruba sostenibel 2020. Corecto. Awor aki nan, splica mi un tiki mas riba locual cu ta e importancia pa tin un comunidad cu ta consciente cu e cuminda ta, ja, pa bo produci na cas ta hopi importante pa futuro. Corecto, ta importante pa social, bo por cera un grupo di amigo, un grupo di famia, uni hunto, planta na cas, e ta yuda economicamente, pa spaar bo placa, como nos bay cumpra afo, pa bo health, cu ta super importante. Nos tin Ibiza tambe presente cu informacion super, super importante riba plantamento na cas, cu e cuminda na cas ta mas saludabel, hopi biaha cu no importa. Economico tambe bo ta spaar. Mucho nos ta siña muchanan con pa spaar, con pa traha pa nan mes con anto usa placa den algo otro. Awor, papia di plantacion, algun tempo patras den Noticia Awe Nochi nos a cubri e fenomeno cu tin actualmente di escasedad di awa. Bo tambe tin web tambe papiando di diferente awa, no? Nos tambe tin web papiando, web tin ideanan nobo, web tambe tin consehonan valioso con pa usa awa recycled pa muha mata. Corecto. Pues, un biaha mas, bon invitacion pa publico en general, pa dialuna awo. Nos ta spera tur hende, dialuna awo, bin wak ideanan nobo, sumamente innovativo, y ta bay ta hopi, hopi, hopi great. Green Symposium, asina cu otro siman, studiantenan tambe haya esaki durante horario di scol. Durante horario di scol. Nan tambe tin speakers, pero anochi tambe tambe tin cos special pa publico en general. Si abo ta interesa pa hiba un bida mas saludabel, mas organico, bo tambe kier planta na cas, bo no por perde simposio aki dialuna y haya tur informacion cu bo mester. Masha danki pa ta cu nos awe nochi. Danki, Franci. Y Ronnie? Danki, Pepe Francis. Sigur. Nos ta ripiti, e simposio lo ta habri pa publico, pues ta completamente gratis. E ta bay ta dialuna awor anochi for di ja, atardi anochi 6 or pa 9 or na Cas di Cultura. Awor, entrada ta completamente gratis.